Аламай күн сыламынан Хаҥалаһым улууһун дьоһун мааны дьоно сэргэтэ. Барыгытын Одун хаан сыла түмүктэнэн эрэринэн Арчы дьиэтэ норуот айымньытын киинин үлэһиттэрин ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бу ыйбыт Билгэ Хаан. Кини саха киһитин өйүн-санаатын уһугуннарар, кэрэхсэбиллээҕи көҕүлүүр, сайаҕас санаалыыр. Сүрүн болҕомто билиигэ ууруллар. Ол иһин өбүгэлэрбит хараҕы хамсатар, өйү сайыннарар остуол оонньууларын ыыталлара. Дьыл кэмин билгэлииллэрэ, бу кэмҥэ 14 саастарын туолбут оҕолорго сырдык суолунан баралларын туһугар түпкэ киллэрэр туом оҥороллоро. Туом ис хоһооно ыра санааны көрүнүү, чиҥэтии буолар. Таҥхата киһиэхэ кыаҕы, истиҥ-иһирэх сыһыаны, сайдамы кэрэһилииллэр. Ахсынньыга төрөөбүт оҕо биһигэ таҥха сэттис оронугар түһэр. Буйга төрөөбүт оҕо кыахтаах, иһирэх, күттүөннээх, ньургун, хабааннаах, онтонноох, сымса, сайдам майгылаах буолар эбит. Билигин биһиги дойдубутугар төһө да ыарахан кэмнэр турдаллар, биһиги саха дьоно буоларбытынан кэрэхсэбиллээҕи сэргиир, сайаҕас санаалаах норуот буолабыт. Онон бу үүнэр сылбыт 2023 сыл саха халандаарынан Дьөһөгөй сыла буолар. Дьөһөгөй сыла суолтатынан буолар саха айыллыыта. Ол курдук Дьөһөгөй биһиэхэ саргыбытын салайар, төлкөбүтүн олохтуур, уйгубутун ууһатар. Дьонун бу кэлэр сылбыт биһиэхэ уйгубутун олохтуоҕа, саргыбытын салайсыаҕа, кэтит кэскиллиэҕэ, түөрт өттүн күрүөлүөҕэ диэн туран баҕа санаабытын, ыра санаабытын этэбит. Билгэ хаан бэлиэтин билиһиннэрэр буоллахха, таҥарата Билгэ хаан, ойуута кыра күөрчэх, суолтата билии, тыла олох, мала хабылык. Тыаһа чаҕаан, үүнээйитэ сиһик, көтөрө улар, аһа ис миинэ. Бу ыйга дьэ биһиги сахалар ис миинин иһиэхтээх эбиппит. Ол үгэһи салҕаан бүгүн биһиэхэ остуол оонньуутун быраабылаларын билиһиннэрэ кэллэ Покровскай куорат Сказка уһуйаан иитээччитэ, Хабылык хаамыска оонньуутун көҕүлээччи Мария Степановна Кривошапкина. Үтүө күнүнэн мин аатым Мария Степановна Кривошапкина диэн сказка уһуйаан иитээччитэбин. Бүгүн эһиэхэ бу өбүгэлэрбит оонньууларыттан хаамыска уонна хабылык быраабылатын кэпсиэхпин баҕарабын уонна оонньоон көрдөрүөхпүн баҕарабын. Хабылык диэн 30 устукалаах буолуохтаах. Маннык атыланар. Бичик урут таһаарбыта, билигин баара дуу, суоҕа дуу. Сөп. 30 устууга хабылыгы ылабыт. Саҥа быраабылатынан бастаан 2 мүнүүтэ иһигэр оонньонор. Ону буоллаҕына маннык биэстии стуканна сытыарабыт. Онлайн күрэхтэһиилэр буолааччылар, онно наада бу маннык биэс стуканна сытыарабыт. Онтон буоллаҕына бириэмэ секундомер засекайдыыр киһи баар буолар 2 мүнүүтэҕэ. Ону буолла бэлэмҥин да диир. Остуолтан 10 сантиметр үөһээнэн быраҕыахтаахпыт. Уонна былаана бэлэмҥин да чэй диэтэхтэринэ, бу 30 устуука хабылык барыта маннык илин көхсүөр түһүөхтээх. Ол онтон дьэ мантан биири хабан ылабыт уонна иннигэр быраҕан иһэбит. Бу биир буолла. Ити курдук биир-биир хабабыт. Бу түстэ ааҕыллыбат. Аны быраабыланна. Барыта илии көхсүөр түһүөхтээх. Сиргэ түстэ бэйэҥ ылаҕын. Уонна ити кырдык. Ити кирдик устууканы барытын хабаллар. Сыыһа түстэ. Хомуйа охсобут. Бу сыыһа барда. 30 устуука, барыта 100% барыта маннык түһүөхтээх. Хаппыккыт. 2 мүнүүтэ иһигэр төһөнү хаппыккынан 2 мүнүүтэ иһигэр төһөнү хаппыт кыайар холобура. 1, 2, 3, 4, 5 диэн. Дьоннор баланы отуту барытын хабаллар. Холобура, отуту барытын хаптым, 5 хаалар дии. 5 хаалар. Оччоҕуна буолана маннык ылабын уонна баттан ой төттөрү ылабын. Уонна биири ылан уурабын. Эмиэ ити курдук баран иһэр, онтон үс хаалар. Оннук ыла ылабын. Икки хаалар. Ылабын. Онтон бу биир хаалбытын кэннэ маннык хабан баран маннык ылгын чыгыйаларыгар кыбыталлар. Оччоҕуна бу биир отуту бартан хабаллар, онтон иккис куруук барар. Сөп. Онтон хаамыска 5 штукалаах хаамысканы булана тоҥсуурдаах диэн баар. Ону Бүлүү бөлөх оройуоннара оонньууллар, хатыыллар биһи булана. Бу маннык бастаан биирдиилээх барда. Бу биир эрэлигинэн оонньуохтааххын. Эмиэ бэлэмҥин да чэй диэтэхтэрин хаҕалыыбыт. Онтон иккилээх барда. Онтон үстээх барда. Үһү, онтон түөттээх маннык уурабыт. Онтон биэстээх барда. Биир илиибитигэр манна мунньан иһэбит. Онтон алтыс барда. Бу биир куруук оҥордум. Ити буоллаҕына 2 мүнүүтэ иһигэр эмиэ хас куруук оҥорбуккунан. Холобура, сиргэ түһэрдэххинэ, ол уже хаһыстан сыыспытын да онтон бараҕын холобура. Үстээххэ булааны эбэ үһү да хабыаххын сөп бастаан. Онто биири хабар ордук. Төрдүс кэллэ, бэһис кэллэ, бэһискэ була маннык бартын хомуйабыт. Алтыска буланы барты маннык түһэрэллэр бу. Маны маннык хаптаххына ааҕаллар. 2 мүнүүтэ хас куруук оҥорбуккунан. Дьэ итигирдик, кылгастык. Билигин өйбүт-санаабыт өһүллүбэтин, билиибит бэттийбэтин туһугар Билгэ Хаан алгыһын иҥэриннэхпит буоллун. Лох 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 Билиини биэрээччи, өйү үксэтээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕы арайааччы, сайаҕас санаалааччы, бэлиэни этээччи, үөрэх төрдө, билии ууһа, билгэһит билгэ хаан, бэттэх көрөн мичиккин дуу, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕар, көхсүттэн көнтөстөөх күн айыы дьонугар, үтүө тыыҥҥын түһэрэн кулаҥҥын билиибитин Үтүөҕэ анаа, санаабытын барытын сырдыкка туһаай диэн туран көрдөстөхпүт, ааттастахпыт буоллун. Диэн диэн тураммын биһиги бу ааспыт сыл эргэ саҥа дьылбыт туох баар ыарахан санааларбытын кый-ыраах кыйдаатыннар. Инники кэскилбит биһиэхэ сырдыгы, кэрэни, бу дьөһөгөй ылбыт барыта этэҥҥэ үчүгэйи аҕаллын диэн туран санаан тураҥҥыт, куһаҕаны кыйдааҥҥыт, кытыаммыт ото эһи дьиэ кэргэҥҥитигэр куһаҕан тыыны киллэрбэтин. Бокуруоскайбыт ото сыттын дьиэҕитин тунутан туох баар сайаҕас санаалаатын. Күн дьөһөгөйбүт сиэлэ эһиэхэ туруккутун, өйгүтүн, санааҕытын, билиигитин битиппэтин диэн тураммыт сыт таһаараммын алыптаах, алгыстаах тойукпунан арчылаатаҕым буоллум. Үксэппит санаабытын саргылабыт билгэ хаан эккэм бэттэх көрөҥҥүн Кураанах санаҕа холбомо атын санаҕа сыһыарыма кытаанах сымнатын уһуктаах бүлүрүдэн саргылаах тылым сатанын илгэлэх тылым илэ буоллун быйаҥы биэр илгэни түһэрэн кулун төрүт тылым төлкөлөннөн Дьэ уонна бары билгэ хаан күлүүс тылын хатылыахайыҥ. Өйүм өһүллүбэтин, өйүм өһүллүбэтин, өйүм өһүллүбэтин, билиим бэттийбэтин, билиим бэттийбэтин, билиим бэттийбэтин. Доо, туску, туску, туску. Күндү бар дьонум, барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Үүнэр Дьөһөгөй сылбыт барыгытыгар күрүөлээх буоллун, саргыбытын салайдын, төлкөбүтүн төрүттээтин, уйгубутун олохтоотун. Эргэ дьылы эһээччи, саҥа дьылы саҕалааччы, төлкөбүтүн түпкэ түһэрээччи, Таҥха хаан ыйыгар көрсүөххэ диэри. Биһиги быйылгыттан ыйдарынан туомнаах тэрээһиммитигэр сыһыары киллэрдибит. Ол курдук, норуот айымньытын киинэ буоларбыт быһыытынан, төрүт үгэспитин эттэринэн-хааннарынан илдьэ сылдьар дьоммутун, үйэттэр сыаллаах кинилэр тустарынан сырдатар үлэни ыытабыт. Ол курдук билигин ахсынньы ыйга төрөөбүт дьоммутун билиһиннэрэрбин көҥүллээн. Ахсынньы ый 6 күнүгэр 1955 сыллаахха үһүс Малдьаҕар Тумул нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ удьуор уус хомус ууһун рационализатора, Саха сирин норуотун маастара, Өктөм нэһилиэгин олохтооҕо Иван Ильич Христофоров. Кини аан дойду үрдүнэн саамай кыра хомуһу оҥорбут ууһунан биллэр. Ол курдук кини хомуһа 8 миллиметр уһуннаах. Ону таһынан кини икки тыллаах хомуһу айбыта. Нота дорҕоонунан тыаһыыр хомустардаах, электроннай хомуһу айан кини хомустара Швейцария, Норвегия, Финляндия, Япония курдук улахан куораттарга, дойдуларга экспонат быһыытынан выставкаҕа туран үгүс дьон сэҥээриитин ылбыта. Ахсынньы ый 31 күнүгэр 1959 сыллаахха күн сирин көрбүтэ Дьэр нэһилиэгин олохтооҕо Мордовская Розалия Ивановна, Хаҥалас улууһун норуотун маастара, үөрэҕирии салаатын бэтэрээнэ, Дьүрүһүй ансаамбыл кыттыылааҕа, түөрт оҕо күн күбэй ийэтэ, тоҕус сиэн, икки хос сиэн эбээтэ. Ахсынньы ый 23 күнүгэр 1946 сыллаахха күн сирин көрбүтэ, Улахан Аан нэһилиэгин олохтооҕо, сыана бэтэрээнэ, элбэх оҕо амарах аҕата, үгүс сиэн тапталлаах эһээтэ, Хаҥалас Боотур олоҥхо бастакы туруорутугар хара дьоро ат оруолун толорбут, оһуохайдьыт, тойуксут, үөрэҕирии бэтэрээнэ Серафим Петрович Васильев. 1924 сыллаахха ахсынньы 15 күнүгэр Нөмүгү нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ, үлэ тыыл бэтэрээнэ, элбэх оҕо күн күбэй ийэтэ, үгүс сиэн эбээтэ, улахан аан олохтооҕо, хомусчут, тойуксут Сысоева Мария Харлампьевна. Кинини хомуска ийэтэ уһуйбут. Кини ураты тардар ньыматынан буолар, биэс тарбаҕынан субуруччу сыыйа тардан оонньуура, тойугун тутатына хоһуйара. 1928 сыллаахха ахсынньы биир күнүгэр Нөмүгү нэһилиэгэр түөрэҕэ түспүтэ, СССР худуоһунньуктарын чилиэнэ, худуоһунньук Наум Матвеевич Засимов кини 1991 сыллаахха күн сириттэн күрэммитэ. Бу сыл кэргэнэ Людмила Александровна Засимова кини сырдык аатын үйэтитэн Наум Матвеевич аатынан Саргы түһүлгэ культура киинигэр картиннай галерея аһыллан үлэлиир. 1937 сыллаахха ахсынньы ый биир күнүгэр бастакы Маалтааныга күн сирин көрбүтэ Нөмүгү нэһилиэгин олохтооҕо Вера Николаевна Иванова сэттэ оҕо Ийэтэ, элбэх сиэн эбээтэ, бастакы иккис степеннээх материнская слава мэдээллээх, үлэ бэтэрээнэ, оҕуруоннан иистэнэр маастар, кини үлэлэрэ улуус, өрөспүүбүлүкэ таһымнаах выставкаларга туран үгүс дьон сэҥээрэтин ылбыта. Кэҥкэмэ ферматыгар ыанньыксытынан ньирэй көрөөччүнэн үлэлээбитэ, Тирэх фольклорнай бэтэрээннэр ансаамбылларыгар кыттыбыта. 1933 сыллаахха ахсынньы уон күнүгэр Тиит-Арыы нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Алта оҕо күн күбэй ийэтэ, үгүс элбэх сиэн эбээтэ, Нөмүгү нэһилиэгин олохтооҕо, хомусчут Никифорова Ефросинья Петровна кини оҕолорунаан сиэннэрин түмэн, хомуска үөрэтэн, дьиэ кэргэн ансаамбылын тэриммитэ. 1990 сыллаахха «Варган традиции современность» диэн иккис аан дойдутааҕы конгресска кыттан лауреат үрдүк аатын ылбыта. 1990 сыллаахха Лука Николаевич Турнин бирииһигэр хомусчуттар, импровизатордар конкурстарыгар ансаамбылынан кыттан бастакы миэстэ ылары ситиспитэ. 1997 сыллаахха ыарахан ыарыыттан ыалдьан күн сириттэн күрэммитэ.